Guardate chi c'è qui, c'è Dumbo, è carina lei, amore piccola, aspetta aspetta che ti aiuto eh, non lo devi mozzicare, no, no, non lo devi mozzicà, tu sei Dumbo, è carina, però vuole giocare insieme Dumbo è lei, vero Chloe, si, si che sei piccola, piccola e cattiva sei, è una lotta, è una lotta, te è buona, te è buona, ma sei piccolissima, brava